nos a tende nòmber asbèst únikamente ora nos tabata konstruí un kas. Awendia e nòmber asbèst bira práktikamente un nòmber kasero ku bo ta tendendo práktikamente tur dia den notisia i e ta hopi ligá ku nos skolnan. Bon nochi, esaki ta Mesa Rondó. Awe nos tin un e persona invitá ku por duna nos un splikashon hopi riba asbèst, pero nos no ta di pèrdè henter un ora papiando riba asbèst tampoko. Nos lo keda tòch parti di enseñansa i parti di hustisia. Kesaki mi ta kere televidentenan ta komprondé ku mi invitado awe ta Meester Dòkter Andres Arthur Dowers, kende ta nos Minister di Hustisia i Edukashon. Bon bini den otro programa mas di Mesa Rondó. Manera mi a bisa na komienso, asbèst ta bira un nòmber praktikamente kasero i e ta tur kaminda ta den aire. Sigur, sigur. Ta asina ku asbèst bèrdat ta tur kaminda den aire. Bo kere ku ta un produkto natural, sinembargo e no ta kousa risiko pa salud si ta den un konsentrashon abou. Na momento ku baña bo ku proyektonan di konstrukshon kaminda bo ta hasi uso i den kasonan aki kita asbèst bieu, bo ta kore un sierto risiko komo kiera ku bo tin ku ya hasi trabounan di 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 lòse e por bin vezes por bini vrij. Anto p'esei ta pone un área kaminda nan ta sera ku nan ta bisa ku e área ei niun no por move den dje sin ku nan ta protegí di un di tal forma ku nan lo por wòrdu afektá dor di e vezel. E ora bo kaba hasi e trabou einan ta snei ku normalmente bo ta hasi un medida di e aire. Anto na momento ku bo midi e aire si bo konstatá ku no tin konsentrashon haltu di asbest e ora ei bo ta duna e área vrij i e por wòrdu usá sin ningun problema. Loke ku nos ta mira e último tempunan aki ta ku tòg ta wòrdu krea bastante pániko i hopi, ya, polítika tambe ta wòrdu hasi kuné pasobra ku tin hopi tiki konosementu pa loke ta trata asbest na pais Aruba i esei ta buta ku, ya, tòg bo ta krea un situashon ku no ta deseabel. Tin 85% di e kasnan na pais Aruba ku ta traha ku dak di asbest i e personanan ka buta nan ka kòrta e tempu aya mi ta kere ta esnan ka kore risikonan mas haltu. Pero esnan ku ta kit'el no tin niun indikashon ku e ta si bo protehá bo mes sufisiente ta krea risiko. E área ku bo ta traha bo ta tòg hasi bo esfuerso máksimo pa bo no momento ku bo ta kit'el e e área wòrdu e aire wòrdu kontaminá i na momento ku bo kaba ku esaki bo ta hasi tambe e área limpi bo ta inspekshoná i despues di esei bo ta habri lugá ku hende por sigui hasi uso di dje. Mi tin ku bisa ku awor di kinan por ehèmpel tin un insidente kaminda ku a tuma sierto medida a konstatá ku e medida ku a wòrdu hasi ta un medida no usual si i a konstatá den e stòf ku tin vezel esei ta algu ku ta pasa i lo mi ta kere na momento ku bo midi lo tuma esei topa esei i p'esei a disidí ku ta sera e lugá e skolnan den e kaso kinan hasi kompletamente limpi despues di esei hasi medida di aire aire atrobe i basá riba esei lo por duna un indikashon ku e skolnan por habri pero di ke ta importante si pa realisá ku no tabata tin ningun risiko pa salud di ningun hende komo kiera ku e midinan ku a wòrdu hasi te na momento aki di aire no a konstatá nada i tur e midinan ku nos a hasi te na momento aki despues di insidente por ehèmpel na nòrt kaminda ku dak no hopi grai di asbest a kibra i mi ta kere nan e risiko lo por tabata mas grandi i nan tambe a midi i no a konstatá ningun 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 risiko den aire pa loke ta salud di hende. Un di cosa cu e testnan a determina ta straño si bo ta tene hendenan ta papiando hopi riba monstersnan a haña riba muraya, den suela, etc. Pero ningun caminda ma tende un hende ta papiando di testnan cu a wordo haci loke ta den aire. No, berdad ta snei cu e testnan cu a wordo haci den aire no a consta nada, loke cu a wordo haci tambe ma como ta samples. E método di sample no ta un método komun i ora TNO ka konseha nos ta bisa tambe ku esei no ta e método ku bo tin ku midi kuné, bo tin ku midi e aire. I si bo tene kuenta ku e asbest di nos, asbest mará den un produkto, e chèns ku bo ta haña konsentrashon haltu ta hopi hopi limitá. I e echo ku bo hasi un midí kaminda ku bo ta midi stòf, anto e método ku bo a usa por saka un sierto konsentrashon. Loke ku a mira ta ku e konsentrashonnan hopi bes ta e indikashon ku ta tin ta. Por ehempel menos ku tres vezel pa vierkante centimeter, anto esei ta un nan ta asumí esaki pasobra nan ta bisa zelf si bo no topa nada bo bo por asumí ku tin menos ku dos vezel pa vierkante centimeter. E e nogmals e risiko bo tin ku midi el den e aire pasobra e aire ta esun ku un hende ta ta hala rosea ta hala hala den anto esei no tin ningun indikashon ku tin ningun risiko den aire. Esei den tur e midinan mi bisa ku nos yega hasi nunka nos a konstat'é i tampoko na Mon Plaisir Ni na colegio nos a constata cu den aire tin tin vezels. O mientras tanto Colegio Arubano yegando djarason dia 28 awor aki colegio ta cera ya pa 2 siman. Ki perspectiva tin pa e funcionamento di e scol? Bueno, awor aki nos ta warda di bisa tur e areanan cu a constata den e stof vezel a bisa cu ta haci aire neto limpi, esena a wordo haci. I ta wòrdu hasi un midí di nobo i e midí e problema ku ta ku e ta wòrdu kontrolá na Merka, pues el a wòrdu mandá afó, mi ta suponé ku mañan e resultadonan tur ta den i mi ta sali punto di bista ku djarason e skolnan lo por abri. Den mi pensamentu e echo ku no tin ningun midimentu di vezels den aire bo no ta kore ningun risiko pa ningun hende pero bo ta bisa tòg ya ku bo a sèt den e prosedura di hasi limpi laga bo wòrdu e resultado ei. Dos siman di perdement di skol no ta un kalamidat, pero tin plan di kolegio kon nan ta bay hasi pa deshasí di e dos simannan ku nan a pèrdè? Bueno, mi a komprendé si for di kolegio ku nan ta trahando riba un plan p'esei, pero manera bo sa ku anos no ta e schoolbestuur di kolegio, esei ta en prinsipio ta responsabilidat di e schoolbestuur i e rektoraat di kolegio, mi a komprendé si ku nan tin un plan pa traha pa logra esei. Awor, riba asuntu di asbest, mi ta kere minister ku rason a menshoná ku tin hopi kos ku a brou rònt di djel ku no ta kosnan ku ta tékniko, tin kos por ta ta asta polítiko. Awor, no ta tin un forma pa a kontrarestá esaki desde komienso, papia mas riba djel, si awor aki el a keda hopi riba lokual ta wòrdu bisá riba kaya, riba social medianan, pero. No, wak, ora ku ora ku hende ke hasi politika ku kualke kos den un komunidat, bo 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 kita esei pasobra bo tin un ekspreshon di libertat di ekspreshon i bo tin hendenan ku ya, ami ta bisa nan ta manera soort di warawaranan di di politiko warawara pasobra kada kos ku nan ta kere tin un kos malo, bo sa manera warawara ta buska un kaminda tin un kos ku ta hole bai bai buska, bai kome, anto esei ta e sistema di hasi politik di sierto hendenan sin tene kuenta ku nan ta hasi daño na nan komunidat, na daño na otro hende. Pero mi ta kere kos importante ta ku anos ta traha ku e medidanan objektivo, anto na momento ku mi ta konstatá ku e medidanan objektivo ta bisa ku no tin risiko, esei ta un kos ku ami por traha kuné. Pero bo no por kita naturalmente ku si otro hende krea un esfera di pániko ku e ta bisa tene mi ta sinti mi insigur, anto bo ta tuma medidanan adishonal e ora. Pero e punto di salida ta ta e medidanan objektivo. Anto loke bo ta mira ta ku e protokòlnan, komo ke ta un tema nobo tambe na pais Aruba, na e momento kinan ku bo ta trahando di e protokòlnan bo ta mira kada bes ku tin algu, Bo ta verfijn bo protocolnan pa bo por preveni cu cu e situacion ta bira unu caminda cu tin tin incertidumbre. Si bo tene cuenta cu na Hulanda cu ta un caminda cu nan tin añasnan largo ta atende cu e asunto aki, poco tempo ey ta tin un problema di comunicacion pa loke ta trata un proyecto cu lo ta na consta asbest, anto nan a cera henter un un parti di un ciudad pasobra cu a crea a bin un panico, siendo cu ora bo bay analisando ta bisa no e risiconan tabata hopi limita. Teniendo kuenta si ku na Hulanda bo tin otro tipo di asbest ku ta muchu mas peligroso i ku nan ta papia di vrije asbest ku ta wòrdu verwerkt hopi bes ku ta wòrdu gespoten den sierto areanan pa isolá, anto esei ta krea un risiko hopi hopi mas grandi i na Hulanda nan ta bisa bo tambe ku hopi skol, hopi otro edifisio tin hopi asbest ku ta un risiko muchu mas grandi i muchu mas peligroso ku na nos pais. Na nos pais i na Hulanda na Hulanda nan a hasi investigashon di di tur persona ku a haña e malesa di asbestosis i A bin konstatá ku tur hendenan ku a haña malesa aki, ku eksepshon di un kaso, i nan tin tur kaso dokumentá, ta personanan ku tabata traha direktamente ku e produkto, sea den fábrika, i i ku e persona ku ta ya hiba hopi vezels kuné, i por ehèmpel e esun ku a wòrdu eksponé na e vezel, por ehèmpel e kasá ku ta laba e paña di e persona i kontinuamente tambe a wòrdu afektá. No tur, pero esnan ku a wòrdu afektá, bo por a trace back na un eksponementu hopi grandi i direkto i largu. na e produkto di asbest ku ta un e vrije asbest. Pero gebonden asbest tin masha poko geval kaminda ku a wòrdu registrá ku un hende ka traha kuné a wòrdu efektá dor di dje. Kiko nos por siña di e fenomeno aki si den futuro e mester bolbe toka nos, kon nos lo bay deal kuné? Ami ta kere loke bo ta hasi kada bes si no bo ta traha spesifiká bo protokòlnan mas mihó. Nos ta den un proseso di traha riba e protokòl. E protokòlnan nos no tin leinan ku ta regardá Como ta atende cu asbest na pais Aruba, na Hulanda si esey ta e caso, anto lo mester trae riba e ley aki. Pasobra na Aruba nos insteek, nos punto di salida ta dirigi riba e persona cu ta traha cu asbest. Nos no ta dirigi ariba e proceso di por ehempel medio ambiente cu asbest. Pasobra si un hende dicidi cu ta baha su dak di cas cu ta di asbest, nos por consehe, pero si den mes ta haciele nos no tin ningun regla pa bisele ke tin cu haci manera cu nos ta stipula den e protocol ora cu tin hende cu ta traha Ku asbest ke men e lo mester regla tòg e aspekto hurídiko, pero esei un parti no ta e tarea di minister ku ta enkargá den parti kinan di toezicht, pero mas bien e minister e ora enkargá ku milieu. I esei ta un kos ku nos ta pensa di bai hasi si pa duna mas. Bueno, mi ta suponé ku na e departamentonan di medio ambiente ku salud nan lo ta trahando riba e aspekto nei. No esei no ta un tarea ku ta regardá minister di hustisia i enseñansa. Un di e kosnan ku a sobresalí den esaki ta ku no a sinti por ehèmpel ku tin un hende a trèk e asuntu aki anto ègt bira un vosero pa a trese kalma Den e gruponan ku ta ta konserní. Bueno, na momento ku a disidí ku ta tene e skol será un tiki mas largu a duna informashon i na momento ku a es personanan ku a hasi e midí a yega na un sierto konstatering, na ese momento ei tambe nos a duna informashon mesora i nos a mustra tambe riba e echo ku e e midínan ku tabata tin nan mester a wòrdu verder analisá dor di TNO pa duna nos e splikashon eksakto ta kiko nan ta nifiká. Pasobra e medida aki ta medidanan tékniko i mi ta kere ku mi ta kere ku ta importante pa realisá ku na momento ku algu asina ki sali dor ku e materia no ta unu hopi konosí pa e públiko e ta bai duna un sierto di reakshon i esei a buta tambe ku nos a presentá tòg base den media pa splika. Pero ta tin bo esei hendenan tambe ka bula riba e dje base politiko. Mi ta kere pa esei la bai un direkshon manera ke ta. En todo caso, den momento ki nan mi ta wòrdu informá tambe ku tur e tèstnan ku a wòrdu hasi adishonal na momento ku tur a sali bon, pues mi ta kere ku nos a yegando na final di e kapítulo aki tambe. Mi ta kontent di tende esei. Sí. Ok, laga nos kita riba e parti di asbest ku eigentlik no tin nada di deber ku nos forma kon nos ta eduká nos yunan i bini portá riba un kos ku mi ta kalkulá ku nos tin mas benefisio p'e for on the long run. Riba nos sistema edukashonal ultimo tempu atrobe tin vosnan ta zona i espesialmente un di nan ta e lid di frakshon di avp Baba Herdé ta papia hopi riba ku tòg nos mester bai hasi algu pa buska moda di sera e gap di muchanan ku òf ta keda sinta òf ku ta druip etcetera ku nan eigentlik no ta wòrdu sufisiente teni den man pa percura cu esey ta reduci su mes drasticamente. Lembra esaki, nos no tene solamente, nos tene, nos tin e muchanan aki brasa. Pakico mi ta bisa esey? Pasobra cu den ultimo añanan nos a percura pa duna lesnan adicional pa nos a limita e posibilidad cu muchanan ta keda sinta. Mi ta sumamente contento pa bisa cu hopi mucha a haci uso di un forma sumamente positivo di e lesnan despues di ora di scol. Den voortgezet onderwijs nos a dunele y nos a mira tambe cu cantidad di muchanan cu a keda sinta of cu no a slag a baha den e periodonan cu nos a esaki. Den dos aña caba nos a ofrece esaki. Banda di esey tin un asunto importante pa loke ta trata kedamento y sinta. Anto nos a trata esaki tambe den nos comisionnan caminda cu nos a bisa cu nos ta sinti cu no ta necesario pa un mucha keda sinta si acaso cu e lo por den un tempo cortico corigi e materia ku e no a skor sufisiente den dje. I bo tin kaso di muchanan ku nan ta keda sinta pa un tiende punt. Mi no ta papia di eksamen, nos eksamen ta un kos kompletamente diferente. Na momento ku mucha ta hasi un eksamen ku ta traha, por ehèmpel, nos tin eksamen ku ta traha na Hulanda pa diferente di e paisnan. Si esei ta e kaso, anto e ora ei nos no por bai bisa ku e mucha kinan ku a pasa e eksamen pa di dos bia ku e no a hali, ku nos ta bai tene un eksamen adishonal i tòg laga e hali. Esei absolutamente no ta posibel, ke mi ta kere esei ta uitgesloten ku ta bisa muchanan ku pa sierto vakanan si nan no hali nan por bai over. Pero si mi ta bisa ku tin muchanan por ehempel pa een tiende punt pa natuurkunde of een tiende punt pa biologie na final di e aña eskolar no a meke of pa reken of pa taal, dan mi ta bisa si bo por remedier e mucha aki bisa den un periodo di kuater siman bo por logra ku e mucha akinan tòg ta trese loke e falta, defisiente na un sierto nivel, ku mi ta mira ora pakiko mucha mester hasi un aña over. Esei ta un kos ku ya nos a papia riba dje, nos a papia di summer school i ku nos ta mira tambe ku den aña eskolar aki lo e wòrdu desaroyá. Mi ta kere ta importante pa realisá na momento ku ta wòrdu papia ku osea tin kosnan ku falta, tin kosnan ku mester wòrdu hasi, Mester realisá tambe kapasidat di kantidat di hende i kapasidat di hendenan ku nos tin pa desaroyá tur e kosnan aki. Pasobra e bes ta fásil pa trese algu dilanti, pasobra mi tambe por pensa hopi kos ku mi ta kere mester pasa, pero na final di dia mester wòrdu implementá dor di e profeshonalnan. Den e periodo di gobernashon ku a pasa aki bos manera bosnan mes sa ta tin personeelstop, ami no a nombra ni un persona adishonal na direkshon di enseñansa ku eksepshon por ta di un wèrkster pasobra wèrkster bai mi por pidi un hende ku ta traha kaba bai bira wèrkster. Pero tur e akadémikonan ku mester a bin adishonal etsetera nos no a tuma. Pues nos mester a keda traha ku e, nos bisa ruia met e rimanan ku nos tin i esei ta buta ku no tur proyekto ku bo ta deseá di implementá bo por implementá pareu. Pero si e disponibilidat t'ei den vèlt i si ku e profeshonalnan i e direktor di enseñansa sigur, inspekshon di enseñansa i nan mi tin bisa koperá grandemente tambe sigur pa logra sierto inventarisashonnan importante pa nos pone tambe unda nos ta pará na e momento aki komo enseñansa i ki ta e paso ku mester tuma pa nos yega mas oro na e goalnan ku nos ke nos ke logra. I ami ta sumamente positivo i laga mi gradisí di e lugá aki tambe e direktor di enseñansa, henter e departamento di enseñansa, inspektor general, henter inspeksie, pero tambe tur maestro ku a koperá ku nos ku awe nos enseñansa ta pará en todo kaso mas stabil ku nos a top'é kuater aña pasá, ku nos tin un direkshon kla kaminda ku nos ta bai. I kos mas importante tambe ku nos tin hopi hende motivá i dediká na sigui konstruí e kas ku nos yama enseñansa pa nos tur. Di otro banda, ami personalmente ta tendendo hopi, mi ta tin dificultad, por ehempel, di cu e director di schoolbestuur, por ehempel, a yama pabien, por ehempel, pa examennan di mavo cu 70 y pico a slaag. Ora bo coge 70 y pico, bo ta bisa 25% di mucha toch no a slaag. Ta razon pa no celebra? Bueno, mi ta kere depende di unda bo ta bin, no? Si bo ta bin di un situacion mas malo ke esei, ora cu mi a bira minister ta tin school cu ta tin 45% a slaag. Anto si bo yega 75, mi ta kere ta un rason bo pone un fiesta hopi grandi. Ke men, e ta depende unda bo ta para i unda bo ta bai. Na momento ku i bo ta mira tambe bo ta kompara internashonalmente ki ta e standardnan akseptabel, i lo bo mira hopi bes ku bo tin sierto margennan di persona ku no ta logra den aña ei. Pero mi ta kere echo ku ta hopi hende a logra i un kos ku ami ta konsidera hopi importante ta ku anos ta gusta focus riba e parti negativo. Un di e kosnan ku a kapta mi atenshon e ultimo 2 añanan pa loke ta prensa ta ku na momento ku e promé aña ku mi a bini den gobièrnu ku nos a haña un 45% di uitslag na un skol, tur prensa a bin bisa ku ta mi falta ku na un slag. Na momento ku nos a bai 75, 80, 80 i piko, tur prensa keda ketu i no bin bisa mi bo sa pabien pasobra bo a hasi un bon trabou pa laga nan slag. Los for di e echo ku mi ta kere ta esfuerso di e famia, di e mucha, di hopi profeshonal i hopi hende ku ta hasi ku enseñansa di kalidat ku ta wòrdu presentá na e momento aki, mi ta sinti ku nos tambe tin un responsabilidat pa nos motivá i stimulá kosnan ku ta bon den sosiedat i no keda mira riba e kosnan ku no ta bon so. I ami ta kere na momento ku un skola bai di 45 pa 75, sigur sigur ta un momento di plaser i un momento pa selebrá na e skol ei. O pa lokual ta e problema di e muchanan mes ku sea ta keda sinta òf ku no logra pasa na eksamen ku bon resultado. Kon hopi nos ta pensa ku nos mester bai solushoná e problema aki den e hogar mes? Bueno, mi ta kere ku tur kos ta kuminsá na hogar. Edukashon ta kuminsá na kas. Ami ta sinti ku nos tin un sosiedat i mi ta tin oportunidat pa pasa den hopi bario último temponan aki i mi por a mira e resultado di negligensia di añanan di hende den sosiedat. Pero negligensia tambe di un sistema ku nos a konosé kaminda ku nos tabata stimulá hende pa nan desaroyá nan talentonan i nos tabata, mi ta kere, duna tambe komentario na momento ku hende ta desaroyá un forma negativo den sosiedat. I hopi hende bo ta keda ketu. Hopi hende ta eskohé pa na momento ku kos ta bai robes kulpa gobièrnu, kulpa minister. Mi ta kere bo tin ku realisá bo mes bon ki bo ta hasiendo den sosiedat. Na momento ku abo ta kulpa un gobièrnu òf un minister pasobra ku un mucha ku por ta no a wòrdu bon lantá òf ku e mama no a wòri kuné òf ku e sistema, ya, di famia a fayé, anto ta hasi kosnan fout, bo ta duna e mucha ki forsa pa sigui hasi kos robes, pasobra no ta su kulpa tòg. Pero no tin mester asumí responsabilidat propio. Awor aki nan semper kulpa otro hende. Anto mi ta kere esaki ta un tendensia negativo, un tendensia ku mi ta mira sierto polítikonan, desepshonantemente mi tin ku bisa si polítikonan hóben ta hiba e tipo di polítika aki sin realisá nan mes ku nan ta kreando un time bomb. Pasobra ku un dia por ta, i mi ta mira si awor aki e polítikonan ki ta yega na poder, pero un dia por ta sierto di e polítikonan aki lo hay un chèns, manera un señor Bikker. Anto ora nan lo haña nan konfrontá ku un monstro ku nan mes a krea. Ora bo mira bo ta den un sosiedat kaminda awor aki na lugá ku nos ta stimulá pendenan bai, bo sa, bira mas positivo, kontribuí. Nos ta bin ku un lei di leerplicht pa nos tene nos hende na skol. Anto bo ta bisa mi un hende pastor ta bin stimulá ban usa droga. Entonces awor aki nan bo tin usa droga bai palo na lugá di bo bai bisa no bo sa básiko loke ta korekto, pero kla pa tur muchanan edukashon no bo ta buta nan bai palo usa droga. Ora ku e muchanan ta usa droga bo ta kere nan ta bai traha? Òf un hende kende na trabou? No, nan ta bai buska modo di buska mas droga. Komo ta haña droga? Bo tin bai òrta, bo tin bai hasi daño na bo sosiedat. Mi ta kere ora ku e sosiedat ta kambiando di tal forma ku e elementonan ku ta mester tuma liderazgo na e pais, elementonan ku mester fortifiká e base pa e sosiedat desaroyá di un forma sano, nan mes ta pèrdí. Bo ta puntra bo mes si nan mes ta importa ta usa kosnan straño. Anto ora bo ta bisa ku nos tin nesesidat di lidernan nobo den komunidat. Aki ta lidernan ku ta motivá hende, ku ta stimulá hende. I mi ta kere den e periodo di gobernashon aki awor a mustra un. Un proseso di liderazgo grandi pa hopi hende den den sigur den gobernashon, pero mi ta kere den komunidat tambe tin hendenan ku a sali padilanti a bisa nos ke ta parti di e proseso aki. Si bo mira frontera e diskushon riba sosial dialog mi ta ku hopi hende ta tuma responsabilidat. Anto mi ta bisa e ora ei nos anke ku tin elementonan robes, nos tòg tin un bon kaminda pa konstruí un un sosiedat kaminda ku hende lo bai asumí responsabilidat trobe i hende lo bai hasi kosnan korekto. Echo ta keda si ku e ta keda un reto, pasobra bo tin un ekonomia kaminda ku hopi hende tin ku traha, anto ku bo ta laga sierto kantidat di hendenan sin sufisiente bista i e forma tambe ku nos a desaroya i kambia, ku e famianan ta biba serka di otro ku nan mes por wak otro, pero bo tin ku mira di ki banda nos komo komunidat tambe por hasi un intervenshon. Un di e kosnan ku nos ta hasiendo na momento aki por ehèmpel ta e parti tremer dia, nos ta bisa ku e mester wòrdu ampliá tambe pa gruponan mas grandi, nos ta tin un diálogo Ku maestronan nos a tin un diálogo ku studiantenan, algu promé bes den historia di e pais akinan, i bo a mira ku e studiantenan mes nan a bisa ku nan lo ke mira mas oranan di skol. Nan a pidi no solamente pa lèsnan di di por ehèmpel arte, gem, kiko nan, pero nan a bisa tambe ku nan lo ke otro tipo di vaknan ku nan por siña kon pa nan por e vaknan ku ta hasi na skol, pero tambe otro tipo di ku nan por desaroyá talentonan ku nan por tin. Mi ta bisa e ta algu sumamente positivo pasobra hopi bes ora bo mira ku nos hendenan ku kaba mester bai studia den eksterior, Nan ta falta tin bia bo sa e e posibilidat pa nan por ekspresá nan mes muchu mas mihó ku un persona ku ta den e sosiedat ei. Me nan ta bisa nos ke tipo di sosten e ta. Mi ta bisa e ta sumamente positivo. Ku ami tòg ta keda para riba ku nos tin hopi kos bon na e pais akinan i nos mester kuminsá focus riba eseinan i esnan negativo wak ku nos ta kambia nan pa esnan positivo. Esnan ku ke sigui den área negativo, ku ke stimulá kosnan negativo, mi ta spera ku e pueblo lo desaprobá e tipo di kosnan aki. I klaro ku tin hende ku por ta mester den kos malo ku lo bisa oke bo si ke ami si ke esei, pero mi tin konfiansa ku e komunidat aki ta un komunidat ku a destruí su mes di tal forma ku nos konhuntamente ku otro lo konstruí un mihó mañan pa nos pais. Kiko mekanismo mas nos por usa pa drenta den e kasnan i hasi nos komunidat den kasnan espesialmente ku tin problema mas responsabel di nan akshonnan? Loke nos por hasi, mi papia di e perspektiva di enseñansa ku hustisia, Por ehempel den hustisia nos ta percura pa nos tin e polis di bario den tur bario, anto lamentablemente tin cu bisa cu tin bes ya tin hende ta tuma retiro, tin hende ta bay tra otro caminda cu nos mester yena e funcion aki, pero si ta un instrumento sumamente importante pa bo conoce, analisa ki ta pasa den cierto bario, cierto area. Ora bo haci esey cu bo gana e confiansa tambe di e hendenan den e bario, bo tin un chance cu bo ta haña hopi informacion cu bo yuda bo tambe den e formacion, construccion di e bario. E mesun polis di bario aki por duna informacion tambe na departamento social, E otro departamentonan ku por e ora ei tuma sierto pasonan ku ta regardá e desaroyo di e bario. Pa mi ta kere un kos sumamente interesante, importante ta por ehèmpel un un FCCA ku ta esun ku ta responsabel pa diferente di e áreanan ku tin hopi kas, ku nan ta pon un ròl muchu mas importante no solamente den traha kas i verhuur pa prijs haltu ku hende, pero tambe di yuda e parti di desaroyo sosial den bo bario. Tambe mantené bo área di biba di tal forma i stimulá tambe mantenshon di e área aki ku bo ta hasi el agradabel pa tur hende i ku bo ta redusí tambe e nesesidat, por ehèmpel, di hendenan òf e deseo di hendenan pa kuminsá hasi aktonan vandalístiko. Pasobra si bo si bo tene kuenta ku, por ehèmpel, biba den un área ku no ta muchu limpi, no ta muchu bon mantení, tambe ta kontribuí na, por ehèmpel, vandalismo. Nos a mira den e skolnan, ora nos ta bini den gobièrnu, tin hopi skol den un kondishon sumamente deplorabel, hopi tristu. Anto na momento ku nos ta drecha nan, bo a mira tambe ku e vandalismo den áreanan aki a wòrdu redusí Grandemente. Y polis a bisa nos aña pasá, despues cu e scola worde drecha, nos hay hopi menos melding di enan cu ta drenta echa baina. Ke men, e tur e gruponan aki tin un rol ponga den e e sociedadnan. Pero e departamento social tambe, e departamento di di salubridad publico, un rol hopi importante, so nan tin entrada den tur caso di cuminsamento, nacemento di un mucha caba, anan ta esnan cu tin entrada liber. Kende ku nan por mira tambe faktornan di risiko den momento ku e mucha nase. Pasobra hopi bes mi mira traha den e sektor ei, na momento ku un mama haña un yu, bo ta mira kaba ki ta riskonan ku e mucha ta kore. Anto huntu ora bo traha un maneho, i nos ta trahando riba esei na momento ku bo nos responsabilidat na hustisia i enseñansa, na momento ku bo traha un maneho integral kaminda ku bo ta tuma tur e pasonan aki, bo por spar muchanan di pasa den kosnan sumamente penoso den nan desaroyo. Mi tin ku bisa ku tin muchanan ta pasa den kosnan difisil i bira hopi eksitoso den sosiedat. Lamentablemente tin di nan ku no ta make dor di e kondishonnan di bida ku nan tin, pero si bo trae maneho integral pa hubentut i pa desaroyo di hubentut mi ta kere ku nos lo tin mas éksito. Den un posibel gabinete Mike Eman dos, kiko lo bay bira e hoofdmoot, kapitulo prinsipal den enseñansa? Pero mi ta kere ku e loke nos a nos a traha riba dje ultimo añanan kaminda ku nos a bisa nos ke pa tur hende haña oportunidat. Hustu den enseñansa, i ben segun bo kapasidat bo mester por krese i i desaroyá bo mes ta bo potensial máksimo. Esei ta keda, mi ta kere, parti prinsipal di punto di salida pa nos maneho di enseñansa. Na e momento aki nos ta trahando duro riba amplia, por ehèmpel, e parti di edukashon speshal kaminda ku nos ta bai habri klasnan pa muchanan ku problema di komportashon, e cluster vier school, kaminda bo ta redusí e peso ku bo ta buta awor aki riba klasnan, ku klasnan ta bastante grandi, bo tin muchanan ku problema di komportashon, e ta pone un peso adishonal riba e maestro. Anto awor ku bo ta saka e muchanan efi klas duna nan un kuido speshal ku ekspertonan, anto esei ta bai nifiká ku nan ta haña un mihó oportunidat, pero tambe e otro klas ta haña un un chèns pa nan por bai dilanti mas mihó. Di banda di esei bo ta bai peso tambe fe yefrou di skol. Anto mi ta kere esei ta un paso importante. Banda di esei, speshal onderwijs tin muchanan ku den momento ki nan Ora nan kaba e prome fase speciaal onderwijs, of e dos fase speciaal onderwijs nan por sigui, ta un grupo tambe ku ta bai atenshon den den futuro. Pero tambe nos nos EPI por ehèmpel, universidat, EPB, tur e skolnan aki nos ta bisa mester haña mas atenshon i un di e kosnan importante mi ta kere ta ku nos ke ofresé tambe por ehèmpel e les e opleiding ku ta wòrdu duna na EPI i na EPB den oranan di anochi. Kaminda ku un hende ku no a kaba, sa vários bia bo ta haña un mucha yega derde klas, el a disidí ku e ke sigui mas, si e ta leerplichtig nos no por fors'é pa keda skol, pero despues di un dos tres aña e ta bisa arepentí tòg bo sa mi no a haña mi diploma. Hopi ta bisa ku nos a bo, pero na momento ki no tin e posibilidat pa nan wòrdu atmití bèk. I esei ta konan ku ta bai haña un atenshon adishonal. E posibilidat pa hasi mas kuponan pa loke ta hoger onderwijs tambe, pasobra awor aki nos tin nos tin na e momento ki nan Na universidat nos a kaba di start ku e kurso di wiskunde na ipa den koperashon ku ipa. Na ipa nos a start ku Nederlands tambe ku den koperashon ku universiteit i nos a amplia nos kupo pa loke ta skol pa maestro, edukashon pa maestro i nos ta bai mira den futuro tambe konhuntamente ku ipa i universidat ki tipo adishonal nos por bini kuné di estudionan di hoger onderwijs. Pasobra mi ta kere ku nos muchanan ku ta bayendo pafó na e momento akinan i ta bin bèk ku un studielening hopi haltu i si nos por hasi algu pa Redusí e peso riba no solamente nos futuro generashonnan, pero mi ta mir'é hopi kaminda na mundu ku e peso ke ta birando hopi altu, na Hulanda tambe, Merka, anto e nan tambe nos tin un responsabilidat adishonal pa perkurá pa redusí e peso aki, pasobra ku e personanan aki mester traha mas duro i kontribuí na e desaroyo ekonómiko di bo pais, anto si ta bira un peso muchu grandi pa nan, nan no lo bini bèk bo pais òf nan no lo bai mes pa e studia, anto mi ta kere nan nos tin un responsabilidat adishonal tambe pa loke ta enseñansa. I e loke ta kalidat di enseñansa, nos inspekshon ta den momento ki nan independisá, anto nan tin e ròl awor aki nan di kontrolá loke ta e maneho ta wòrdu stipulá na direkshon di enseñansa pa nan mira kon e ta wòrdu implementá den práktika i esei mi ta mira awor aki ta kuminsá kohe forma bon. I un otro kos ku nos a invertí basta den dje i ta keda tambe un punto di salida hopi importante ta e invershon den maestro. E formashon di maestro, e adaptashon. Di e maestro den práktika i despues di esei tambe pa e por sigui desaroyá su mes ta un kos ku nos ta bai duna atenshon adishonal. I un kos pa mi ku ta sumamente esensial ta e kalidat di manehadornan di enseñansa. Nos mester bini ku e opleiding pa managersnan di enseñansa, mi ta kere den koperashon ku iba i universidat tambe. Nos tin garantisá un hende ku asumí responsabilidat komo komo lider di skol ku e ta kumpli ku su tarea maksimalmente pasobra ku Djis be sinta den un posishon i bisa, Pasobra mi a bira hefe, sena ta paki bo ta hasiel, bo ta hasiel pasobra bo tin algu adishonal di bo por ofresé na e mucha na skol, na e koleganan, e maestronan i na e komunidat. Anto e posishon di liderazgo den enseñansa mester wòrdu fortifiká, esei tambe nos bai perkurá pa tin sufisiente medionan pa hinka den dje. Ta bon pa bisa ku na e momento aki nos tin tòg sumanan reservá di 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 basta miyon, kaminda ku nos a bisa nos ke invertí el den enseñansa. Material, pero tambe den hende den enseñansa. Un di e kosnan ku a wòrdu hasi hopi último aña tabata tòg e invershon den e e infrastruktura di enseñansa. Pero nos a bisa tambe ku mester bai hopi mas den, por ehèmpel, buki i otro tipo di infrastruktura ku ta wòrdu usa den skol pa loke ta kalidat di enseñansa mes. P'esei tin medionan reservá na e momento aki. Nos tin ku pasa e presupuesto di e begrotingsfonds pa enseñansa i ora ei tin sinku miyon disponibel di biaha. Nos a habri kolegio havo volledig na San Nicolas y den e siguiente periodo nos lo mester percura dus pa Noord haña su hoger su havo tambe y mi ta kere cu na momento cu esey tuma lugar bo tin un reparticion mucho mas miho di e cuponan y bo por tambe laga muchanan studia mas miho den nan area anto esey tambe lo trece mi ta kere trankilidad pa hopi aspectonan di infrastructura pa e mayornan mes tambe. Pues e ta proyectonan cu mi ta kere asina cu e siguiente gobierno ta na poder lo mester bay cu full swing cu nan pasobra nan ta den preparacion caba. Esaki ta Mesa Rondó papiando ku Minister Dowers riba edukashon. Den segundo parti di e programa nos ta papia ku Minister Dowers riba hustisia. Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert ku Tessa Peters. Nos ta kòrda kuater aña pasá. E edifisio aki a bira e símbolo di tur kos ku tabata bayendo robes den nos pais. Barionan den deterioro, sentronan di siudat den dekadensia, pèrdida di trabou i dirigentenan di gobièrnu ku tabata mira únikamente pa nan mes interes. Awe nos ta rekonstruyendo Aruba. Diálogo i bon koperashon a trese bèk harmonia den nos pais i den Reino. Ekonomia i turismo ta kresiendo atrobe. Invershonnan tur kaminda. Sosten pa esnan di ménos rekurso. Penshun general pa tur nos empleadonan. Nos ta renobando nos barionan, skolnan i sentronan di siudat. Nos no ta kla ainda, nos por hasi hopi mas. Nos tim ta trahando pa pueblo i pais. Bon bini bek den e segundo parti di Mesa Rondó papiando ku Meester Dòkter Anders Arthur Dowers, nos Minister di Hustisia i Edukashon. Minister, manera nos a kuminsá splika na komienso e promé parti nos di deke na unda, awor nos ke bai riba e parti di hustisia. Hustisia tambe ta un di e kosnan ku ta hopi den boka di hende último tempu i espesialmente ta dor di akshonnan ku ta okashoná esei i ku ta pone, laga nos bisa, basta preshon riba kuerpo polisial. Kiko nos por papia di e maneho ei? Bueno, mi ta kere ta bon pa bisa ku e akshonnan ku ta tuma lugá tin preshon riba komunidat, no nesesariamente riba kuerpo polisial. E akshonnan ku nos ta mira di aktonan kriminal ku ta pasa den nos pais, ta akshonnan ku ta pasa na hopi, na tur pais. Mi no ta sinti ku tin un pais ku ta liber di krimen. Segun ku bo pais desaroyá, segun ku bo haña e influensianan di hopi otro kaminda na mundu i segun ku bo tin influensia, por ehèmpel, di droga den bo komunidat, bo sa ku kosnan malu ta pasa. Loke ku anos a bisa i m'a mensioné tambe awor ta ku bo mester invertí den bo hende, den hende den bo pais, den e formashon di bo hendenan, edukashon, parti sosial i parti salud, pasobra bo krea hendenan ku ta kontribuí na e desaroyo sano di un pais na lugá di kontribuí na kosnan robes. Bo tin hendenan ku ta hasi malu den di bo mesun pais i bo tin hendenan ku ta bini di afó pa hasi malu den bo pais. E gruponan akinan esun ku bo por prevení dor di edukashon ta bo mesun hende. Un hende ku ta bin Tuma un buelo bin akinan bin hasi mal esei bo no por prevení dor di edukashon. Loke bo tin ku prevení esei dor di akshonnan na bo frontera kaminda ku bo ta purba mas tantu posibel pa señalá ken tendenan ku ta bin ku bon i ku mal intenshon. Loke mi tin ku bisa ta asi ku nos komo pais turístiko ta habrí pa hopi hende bin, a lo ménos nan mester tin kumpli ku sierto kondishonnan básiko i bo ta mira ku tin bes nan ta kumpli òf mayoria tur bes nan ta kumpli e kondishonnan aki pero asta tin bes nan ta bèsi kosnan ku no ta bon. Anos a percura pa nos tin un cuerpo policial cu ta funciona di un nivel sumamente halto. Y un cosa hopi importante pa realisa ta cu nos cuerpo policial, nos Ministerio di Husticia ta worde respeta den Reino. Di un forma grandi Hulanda, na Canada sigur, Merca y Colombia, cu ta e partnersnan mas importante pa nos pa loke ta trata combatimento di crimen, nos ta worde sumamente respeta pa e trabounan cu nos a haci, pa e escogencianan cu nos a haci y pa e contribucion cu nos a duna na combatimento di criminalidad internacionalmente. Algun dia pasa por a mira cu nos a haci un captura di un un cantidad di droga hopi hopi grandi cu nos investigacion ta mustra cu no ta destina pa nos pais pero si a pasa den nos teritorio y nos a bay over na actua contra dje. Pues esei ta buta ku bo ta keda un partner sumamente valioso pa loke ta e mundu internashonal ku ke kombatí krimen. Esei no ta kita afó ku bo tin hendenan den bo sosiedat ku ta lo hasi daño i tin di nan ta hasiel pasobra ku nan yanan den un kondishon ku nan no por hasi diferente i tin hende ku ta hasi malu pasobra ku esei ta nan maya ku nan tin. Hende nei ora bo saka nan for di sosiedat i pone nan den prizòn bo ta prueba di Rehabilitá nan, e ta logra den sierto kasonan i den sierto kasonan ku bo no ta logra. E echo ku nos no ta logra den tur kaso ta buta ku awor aki nos a sna leu ku nos tin un lei ku mas oro nos por tin e posibilidat pa pone hende ter beschikking. Dus duna TBS, ter beschikking di estado, pues bisa hende ki ta un hende ku por ta hamas ora bek den sosiedat of un temporada largo mester wòrdu saká fi sosiedat. E leinan aki a pasa kaba, nan mester wòrdu ainda afgekondigd. Nos a bin ku un lei, pasobra bo tin grupo di hendenan, por ehèmpel adikto. Pero kiko esei lo bai enserá? Esei lo bensea ku enserá ku un persona bou di sierto kondishonnan e por ta den sosiedat. Te men bo ta bisa ku e mester tuma su remedi, por ehèmpel, òf ke ta keda será un temporada largu pa tratamentu un kaminda pasobra ku bo sa ke ta kousa daño largu na un sosiedat. E mesun kos ta konta pa e ondercuratele stelling ku nos a regla awor aki strafrechtelijk den e kódigo penal nobo, ku nos a bisa ku adiktonan awor aki ku ta riba kaya, ku e bes e famia ta wòrdu menasá si nan bai pone start e proseso di ondercuratele stelling. Nos a disidí ku nos a pasa di lei ku ku fiskal mes por pidi na un curatela sel na momento ku un persona kometí un krimen. Banda di esei, nos tin den kuadro di e Kódigo Penal tambe kastigonan alternativo tambe, pero tambe e posibilidat pa hues por duna sierto medidanan pa por ehèmpel hóbennan. Hues por bisa un mucha ku tin deseá bo no tene bo mes na sierto kondishonnan, ami ta stipulá e kondishonnan awor akinan pa bo di nobo, pasobra bo no ta skucha bo mama por ehèmpel, pero bo mester bai skol por un kondishon, bo mester Ta na kas sierto ora, bo mester keda sin drenta den sierto áreanan, i asina e prevení ku e personanan aki ta keda bai den e rumbo robes òf ku nan ta hasi kosnan ku ta fout. Asina bo tin instrumentonan ku bai manehá e proseso aki mas fásil den futuro. E lei aki el a pasa basta tempu pasá, pero nos mester hasi adaptashon di hopi otro lei promé ku nos for laga bini na vigor i p'esei e no ta na vigor ainda. Pero esei ta instrumentonan, pasonan ku a wòrdu tumá kaba pa bo sa sigurá bo sosiedat. Banda di esei nos a bin ku un lei por ehèmpel di preventí fuyera riba droga i riba arma. Tambe ta instrumentonan ku ta wòrdu usá pa bo por tene bo áreanan mas safe. Pero na final di dia e kos mas importante pa siguridat di kada pais ta naturalmente e desaroyo di su hendenan. Si hendenan tin e oportunidat pa nan desaroyá, pa nan krese di un forma sano i ku influensianan positivo bo ta haña un redukshon di kosnan robes den bo pais i semper e ta mas mas mihó, mas barata tambe. Pa bo por invertí den hende na kuminsamentu di su trayekto di bida ku na final di trayekto di bida, na momento ku bo tin ku ser'é. Pasobra pa ser un hende ta kosta mas ku pa eduká un hende. Awor, un di e kosnan ku a wòrdu hopi komentá riba djele resientemente ta e akuerdo ku a wòrdu será den e diálogo sosial. Semper den nos komunidat tabata biba ku e hopi di departamentonan, aparatonan ku nos tin, nan ta funshoná hopi biaha na banda di otro i no huntu ku otro, no sinkronisá. Kiko nos ta bay spera di e resultado aki? Pero mi ta kere ta bon pa bisa ku den e último periodo nos a mira un un aserkamentu sumamente positivo di tur e departamentonan. E ta ta un punto di salida di e maneho tambe di nos gabinete. Anto nos a traha duru na promé lugá fortifiká tur e departamentonan di hustisia, Percurá pa nan tin suficiente medionan pa nan por traha cune y tambe ora traha na e proceso di fortificacion. Den e dialogo social nos a inclui cierto departamentonan cu no ta forma parti di e cadena di husticia, pero ya tambe ta tin palabracionnan cu cierto departamentonan di cooperacion y cu lo mester duna un mihor resultado na cierto trabounan cu nos ta haci awor akinan. Pakico? Pasobra cu ora bo ta combati criminalidad bo tin cu hacer bo tin cu acerke di diferente banda. Bo no por bisa ku bo ta aserk'el solamente di e perspektiva di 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 strafrecht, bo por aserk'e tambe di e perspektiva di belasting, bo por hasié tambe di e perspektiva di por ehèmpel douane, import, etcetera. Ke men tin hopi rumbo ku bo por tuma, anto asina e yega na e mesun resultado. Esei mi ta kere un di e kosnan prinsipal ku ta logra tambe den kuadro di e palabrashonnan di diálogo sosial. Pero e kos mas prinsipal pa mi den diálogo sosial ta ku hopi partners ta bisa ku tende nos ta dispuesto, nos ta sinti nos mes responsabel pa kontribuí na aspekto di siguridat i nos tambe ta no solamente ku ku papiamentu pero tambe ku medionan finansiero. I manera boso sa tambe nos tin koperashon riba e tereno ei ku sierto departamentonan kaba òf sierto gremionan kaba ku ta duna komo resultado ku nos por amplia i nos a amplia den e periodo ku a pasa akinan nos kantidat di polisnan. Nos a atmití kasi 150 polis den e skol di polis e último kuater aña, un un number históriko. Banda di esei nos a tuma tambe polisnan di pafó di kuerpo polisial. A buta ku e kantidat di polisnan ku nos tin a subi bastante. Pero bo sa ku nunka ta sufisiente na polis. Bo mester di mas instrumento. Nos a awor aki trahando riba un proyekto pa loke ta aspekto di teknologia moderno i nan tambe bo ta haña sosten di e gremionan. Esnan ku ta den diálogo sosial tambe a bisa ku nan ta sostenele. Ta e Kamera Toezicht project mi ta spera e siman kende lo por keda akordá na FDA. Un proyekto miyonario kaminda ku bo ta e pone e bista di outoridat di hustisia den hopi mas área di nos pais via di kameranan kaminda ku bo por kapta Prevení sierto kosnan i por ta tambe akumulá sierto datosnan ku por yuda bo na un kaso eventual ku bo mester solushoná. E ta aspektonan importante pa loke ta trata siguridat i desaroyo di siguridat na bo pais. Pero e kos mas prinsipal na final di dia ta keda, ami ta bisa den tur sosiedat, e formashon i edukashon di hendenan. Pasobra si bo no duna esei na bo hendenan, lo bo mira ku hopi di nan ta bai den e direkshon robes. Prevení ta mihó ku kura i p'esei nos ta keda riba un lucha fuerte kontra di kosnan robes. Pero huntu den lucha kita nos ta bisa nos mester di e sosiedat. Pasobra ta e komunidat esun ku mester duna e informashon na kuerpo polisial na final di dia pa prevení sierto kosnan. I p'esei mi a menshona tan bon rato ku e polis di bario ta sumamente esensial pasobra e ta esun ku ta traha e scan di henter e bario. E sa kiko ta pasa den sierto área i e ta esun ku por duna nos tambe informashon pa nos prevení e krimen. Pero esei ta funshonando bon? E ta funshonando bon, e úniko problema ku nos tin ku nos no tin sufisiente polis di bario awor aki, pero komo kiera ku vários di nan a haña otro funshon, awor aki nos ta den proseso di rekruta bario polis bario regisor nobo. Un aspekto importante, si bo mira por ehèmpel ladronisia di outo, ta un di e den e task force ku tin pa loke ta prevenshon di ladronisia di outo i kombatimentu di kriminalidat di outo, nos a pidi pa hasi scan di tur bario. Pa nos mira bo sa na unda tin kosnan ku ta pasa ku no ta bon. I kono bo ta konstatá ku banda di e echo ku pa bo tin hopi hòrtamentu di outo, bo mester tin hopi hende ku ta dispuesto pa kumpra kosnan di outo hòrtá, nos a konstatá ku tin hopi garashi ilegal. Anto mester bai kuminsá aktua kontra nan. Pero no ta e responsabilidat di kuerpo polisial nesesariamente pa aktua kontra garashi ilegal. Pero garashi ilegal ta un instrumento si pa yuda den e proseso di hòrtamentu di outo. Anto esei bo mester los mas e ora partners pa bo por aktua kontra e grupo kinan. Pero nos tin un bon bista, nos tin e datosnan bon akumulá na e momento kinan pa nos por kuminsá aktua hopi duru kontra di e gruponan aki. Pero di otro banda si bo tene kuenta ku na e momento kinan nos nos sistema di por ehèmpel nummerplaat, un hende por haña un nummerplaat i kada bes ku e kambia su outo e por bai ku e nummerplaat. Si bo lo bisa ku nummerplaat ta wòrdu gekòpel na un outo, ku e nummerplaat ta bai for di sirkulashon huntu ku e outo, e ora bo ta hasiel muchu mas fásil pa kuerpo polisial por kombatí e hòrtamentu di outo. E no ta responsabilidat tampoko di polis. E ta responsabilidat di. Tin resistensia den dje den e komunidat. E tin resistensia, pero e ta un di e instrumentonan hopi importante, pasobra e ora ei nunka un hende ku no tin un nummerplaat ku kòp si outo aki ta registrá na un nummerplaat, una bes bo kita e nummerplaat for dje, tur hende sa kaba ku e outo no outo hòrtá. Ke men e ta un di e instrumentonan hopi importante pa kombatimentu di ladronisia di outo. Ladronisia for di outo Ta un importante ta pa esnan ku ta kumpra kos no ta komprondé ku ora bo ta kumpra kos no ta bo ta bo ta fomentá kriminalidat pero bo ta kastigabel tambe i hopi hende no ta realisá ku mi a mira tambe den ultimo temponan ke a kumpra outo pa nan ta bisa pa preisnan tòg bastante haltu i ku nan no ta sa ke outo nan ta ta i mi ta kere nos mester kuminsá limitá nos mes na kumpra kosnan sea parts òf sea outo riba kaya pasobra ku e risko ta hopi grandi ku bo ta kumprando kos no ta i awor a palabrá ku lo bai kuminsá aktua hopi severo kontra esnan ku ta kumpra ku sòrt ta taña pasobra esei ta esnan ku ta stimulá e hòrtamentu di kosnan. Un di otro kosnan ku tin komunidat tin ora basta konfundí ta ku e hòrtamentu di tubunan di koper ta manera un problema sin solushon i hopi hende ta mira ku e no ta supos di ta asina un kos asina kompliká. Bueno, bueno, ta asina ku nos ta aktua regularmente kontra esnan ku ta òrta koper. I nos ta sera nan tambe. I bo ta mira ku ora bo aktua kontra e gruponan aki ku bo sera nan, ta bin un trankilidat na momento ku nan sali, nan ta kuminsá. Pero nos komo polis no tin e outoridat pa na momento ku abo a hòrta ku bo a sali pa nos keda molestiá bo. Den futuro nos ta bai studia posibilidatnan si, kaminda ku nos ta bisa oke un hende ku ta hasiel su kostumer pa hòrta, pa nos bai kuminsá tira un bista riba dje kiko e ta hasi. Pero bo tin libertad di privasidat. Pero si bo komportashon ta di tal índole ku bo ta trese dus e ora e komunidat na peliger i bo ta frustra di kuen hende den e komunidat, e ora nos tambe lo kuminsá aktua un tiki den sektor òf den esfera preventivo tambe den bo direkshon pa mustra bo ku tende nos tin bista riba bo. Pero tin gruponan ku ta òrta koper i manera bo a bisa ora e kaba tiene ku ta kumpra esaki, anto na Esei ta lokual mi momento. ta kere yega riba dje. Kiko ta wòrdu hasí? P'esei esei tòg ta un tereno basta spesialisá. Sí, nos. Ta manda un laptop. Laptop anybody ta willing pa cumpr'é, pero. No, anybody no. Mi conoci hende cu pensa un tiki bon mester sa No, pero tambe loke ki ora mi un ke men laptop sí, ta horta pero. of no. Pero koper tin algun hende ta cumpra koper horta y polis ta haci investigacion, ta cera, no, nogmaals e esnan cu ta horta, ta ta cera esnan cu ta e halersnan y bo tin hendenan cu ta, ya, tin haci nan custumber pa cumpra cos horta y eseinan ta bay wordo tambe. A ataká hopi fuerte i nos ta bai pidi e kastigunan ya tòg di mas pisá ku tin pa esnan ku ta hasi kustumber i esnan ku ta kumpra kos hòrtá. Pues ya kinan ta un atvertensia na tur komunidat pa kuminsá realisá ku bo ta kontribuendo na e inseguridat di bo mesun pais, na krimen dor di kumpra kos hòrtá. I mi tin ku bisa tin hende ku inosentemente tin bes ta kumpra pero bo no ta Bo tin ku bai preba ku bo ta inosente i esei ta un kos tòg difísil mi ta mira na momentu, sigur si bo ta hasi un kustum pa kumpra kos ku ku fe di hendenan ku bo por spera ku ta kos òrtai ta. Mi ta kere ta importante pa esei bira un práktika di pasado. Kiko nos lo bisa ku, fuera di lokual a wòrdu menshoná, ku ta e reto mas grandi di e pa e resultado diálogo sosial hasi un impakto den nos komunidat? Bueno, ami ta kere ku loke ku nos kuerpo polisial ta hasiendo den momento kinan i loke ku hustisia i gremionan ta hasiendo den momento aki lo duna komo efekto ku bo ta kombatí krimen mas efektivo. Ku mi nos por bisa den momento kinan ku tin un kos spesífiko den e diálogo sosial ku lo hasi un impakto, pero mi ta kere sí ku e echo ku tin mas hende ku ta bisa ku nan ke ta parti di e proseso i ta dispuesto pa karga i ta sinti tambe ku ta nan responsabilidat pasobra e aspekto por ehèmpel di informashon na komunidat kaminda ku bo ta bai splika spesífikamente kiko ta e kosnan ku bo ke wòrdu yudá kuné tambe komo kuerpo polisial i ku mas hende ta bisa nan ta dispuesto pa hasi esei mi ta kere esei ta bai kontribuí na prevenshon di sierto kosnan. Pero nos a bisa ku por ehèmpel mester bini un programa di opsporingsverzocht i na momento ku bo tin kamera toezichtproject lo bo haña hopi dato ku bo por usa tambe den un proyekto asina akinan. Pero e tipo di proyektonan aki, programanan aki lo yuda na informashon i lo yuda tambe na e konsiensia di nos komunidat na kiko bo mester wak pa yuda kontribuí na kombatí kriminalidat. Pasobra tin hopi bia tin informashon serka e komunidat ku nan ta bisa bo sa e ta un informashon insignifikante, pero hopi bes esun tiki informashon ei bo mester pa bo por kaba di ser un kaso òf pa bo por haña e kaminda, e entrada pa bo por hasi un kaso. Banda di esei, e echo ku bo por duna hopi mas informashon i nos ta mir'el komo nos tur su responsabilidat pa karga e prevenshon di kriminalidat den nos pais, e lo hasi tambe hasi nos tur mas sigur pasobra ku hopi bes nos ta tuma sierto risikonan i nos ta hasi sierto kosnan ku bo ta bisa sin pensa bo mes ta krea bo sa risiko pa hende òf duna e kriminalnan un oportunidat. Mi a duna bo ehèmpel simpel, tin biaha bo ta mira ku tin hende ta habri un kaminda, un shortcut, i nos ta mira den área turístiko tin bes ku un kaminda skur bai mata, nan ta habri un kita un piedra kaminda ku outoridat ta sera. Anto pa asina hende por kana pasa pa bai sierto kaminda. E hecho ku bo ta hasi esei, bai krea un shortcut kaminda ku hende por kana den skuridat i kaminda niun hende no ta wak, pa krea un kaminda ku hende ta kore risiko tambe. Anto tipo di kos chikitonan asina ei, dor ku outoridatnan ta analisá i ta informá na e komunidat, bo ta bisa, hey, bo sa kiko, mi no ta bai hasi tipo di kos aki. Pero mesun kos ku kòrtamentu di outo, bo ta mira tin sierto outonan ku ta wòrdu ta hopi, si abo sa ku bo tin un outo di risiko, e ora ei bo bisa ku mi ta tuma prekoushonnan diferente pa mi outo no wòrdu hòrtá. Pone bo auto por ta den su den bo kurá por ta un un forma pa prevení ku nan ta bai kuné. Mi mes algun aña pasá, ta kere un ocho aña pasá mi ta tin un Tercel, nan hòrta mi radiator dilanti mi kurá pará pafó. Siendo ku mi por a pone paden pero mi mes no a pensa nunka ku nan ta bai bin den un ratu i ora bai ku e radiator. Esei ta un situashon kaminda ku mi mes a siña for di dje ku ta bisa bo sa kiko tuma sierto prekoushonnan. E realidat ta ku mundu a kambia i nos por bisa ku nos ta deseá di biba. na un pais meskos ku e tabata sinkuenta aña pasá. Realidat ta ku nos no ta e mesun pais sinkuenta aña pasá. Nos ta un pais ku hopi mas hende ku sinkuenta aña pasá i nos ta un pais kaminda ku por a hopi mas hende no ta biba serka di nan famia, no tin e bista di nan famia. Hopi mas hende, por ehèmpel, ta usa droga awendia i ta dispuesto pa hòrta un kos lihé pa nan bende paña poko sèn. Ke men e kambionan aki ku tin den bo sosiedat ta buta ku bo no por biba mesun komo bo biba hopi aña pasá. Pero si bo por hasi hopi kos pa prevení i mi ta kere echo ku ora kinan hopi hende ta bisa nos ke ta parti di e proseso di hasi nos pais i ten nos pais mas sigur, ku esei lo kontribuí grandemente na e prevenshon i e siguridat di nos pais. O e vigilansia komunitario riba kual nos ta papiando aki, e mester bai rekerí si un programa amplio, un kos kaminda bo ta envolvé henter e komunidat, ku e komunidat ta sinti su mes yamá i praktikamente obligá pa e yuda funshoná ku orea, wowo habrí di loke ta pasando den su bario. Yamá. Bo sa, mi ta kere ku ora nos a mira e informashon, por ehèmpel, di un programa kanades, kaminda ku ta bisa un di e kosnan mas prinsipal pa bo por logra pa e komunidat ta engage, e komunidat ta envolví den prevení i yuda, ta ku e komunidat tin konfiansa den outoridat polisial i hustisia. Serka nos mi ta mira e konfiansa ta grandi, nos a bisa ku na momento ku e un hende ta sinti ku e no a wòrdu tratá bon dor di outoridatnan, nos ta haña ke mester por duna keho, pasobra nos a bin tambe ku e proseso di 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 duna keho bèk, nos ta den e proseso awor aki pa ya hasiel operashonal bèk, kaminda ku e ta sinti bo sa ku polis i outoridatnan ta fair. Una bes ku bo tin esei i bo ta sinti tambe ku bo ta wòrdu tuma na serio, bo ta bai ta mas dispuesto pa duna bo kontribushon. Awor aki nos tin kontribushon, pero nos lo ke besei ta mas. Anto na momento ku bo logra dese parti di konfiansa nan mi ta kere ku e resto lo bai bin dor di e programanan di informashon ku nos ta bai ta dunando kaminda ku nos ta puntra sierto informashon spesífiko pa hende sa kiko nos ta konsiderá komo informashon importante i mi a bisa hopi bes ta informashon hopi chikito ku un hende ta pensa bo esei no tin niun balor pero ku si ta yuda solushoná kasonan grandi. Un otro kos hopi importante tambe ta e aspekto di di ya prevení si bo tin e e Kamara Toezicht Project den implementashon nos a mira internashonalmente kaminda ku e Kamara Project nan wòrdu implementá ku el a redusí krimen drástikamente. Loke ku nos a mira na e momento akinan ta ku e un di salida ta pa e áreanan grandi turístiko, áreanan banda di lamá por ehèmpel, nos ta bai tin e termokameranan na kaminda ku ilegalnan sa drenta i einan bo lo por detektá di biaha. Mester ta e sistema mas mi ta kere será ku lo bo por usa pa bisa okey si akaso un hende pasa dor di radar òf dor di avion etsetera ku tin ku ta kontrolá nos nos kostanan i nos área, si nan logra pasa tòg dor esei e kamera lo kapta nan na momento ku nan ta yegando serka di bo teritorio. Pero, pero banda di esei, mi ta kere un kos hopi importante tambe ta ku nos hendenan, banda di e e teknologia ku bo ta usa, nos hendenan tambe mester kontribuí na formashon di e generashon nobo. Pasobra ku, segun mi, e esei ta e kos mas importante. Nos a mira dor di hopi estudio ku, por ehèmpel, mas tempran bo kuminsá ku prevenshon, por ehèmpel, kontra droga, ménos lihé hende ta ta kai den dje. I mas lat un hende, por ehempel, kuminsá usa algu ku ta fout, ménos efekto tin riba dje. Ke men, banda di e e aspektonan di reprenshon, di prevenshon, e aspekto tambe di e formashon di e hende. Pa mi esei ta tres komponentenan i komo minister di enseñansa por ta hopi bia mi ta trese e parti tòg bèk den den e parti di hustisia tambe, mi ta kere tòg sete base pa siguridat di di tòg sosiedatnan. Pero na e momento ki tin algu strukturá den nos skolnan pa loke ta un programa antidroga? Ta den nos skolnan si, bo tin bo tin den tur klas. Bo tin pa e parti di prevenshon di droga, bo tin parti pa formashon di e ser humano. Nos ta bisa ku e parti di formashon di e ser humano awor aki ta den voortgezet onderwijs, ta dirigí hopi atenshon na dje, pa mi ta kere ku mester tresel na un edat muchu mas abou. Pero no solamente na skol, pasobra ku na final di dia edukashon ta kuminsá na kas. I anos ta bisa ku tin hopi otro tipo di programa i mi ta kere tur hende ku ta un lider den komunidat tambe por ta un ehèmpel i yuda forma hendenan bon. Ke men no ta solamente skol, pasobra hopi bes nos ta dirigí tur kos ariba skol. Mi ta bisa skol ta un ròl importante, mucha ta pasa hopi ora na skol, pero ta bai tambe pa kon nos mes ku ta hendenan grandi den sosiedat, hendenan ku ta tin un posishon di influensia, kon nos mes tambe ta komportá nos mes, ki ehèmpel nos mes ta duna. I tur esei sigur mi ta yuda pa krea un mihó sosiedat. Hopi biaha bo ta sinti kehonan ku ora hendenan spesialmente haña nan mes den problema ku problema laga nos bisa ku di esnan ku hasi algu malu kontra nan, nan ta sinti ku e approach di banda di polis manera manera muchu standard ke men nan ta sinti ku nan ta sinti nan mes satisfasé ku lokual nan ta hañando for e polis. No mester tin un forma por ta caminda e dolóinan por wòrdu gará di un otro forma ku e polis por ta un tiki mas, laga nos bisa, trankilisante pa lokual ta e persona ku un tiki mas splikashon etcetera. No, esei, esei sigur sigur. Tin diferente kursonan ku a wòrdu duná na nos polisnan pa nan por hasi un trabou mas mihó. Nos ta na e momento akinan por ehèmpel bezig tambe den e área turístiko ku nos ta nos ta trahando riba e polisnan pa e approach, amo bisa ku Nos bo ta papia di mi a ta papia di tourist oriented policing, ami ta papia di service oriented policing, mi ta kere ku dus ora nos aserka e e víktima, esun ku a bira víktima di un krimen, ku nos mester trat'el di un forma speshal pa nan ke sinti, nan a bisa wor e parti di e konfiansa, pa nan por sinti esei totalmente. Ke men si e tin nos atenshon. Si bo tene kuenta ku por ehèmpel e parti di jeugd en zedenpolitie tambe nos a train nos polisnan, vários nan bai afó, nos a train mas hende, psikolognan tambe, na voogdijraad etcetera. Pero polis specificamente tambe worde prepara pa nan por handle cu muchanan cu a bira victima di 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 abuso y cu nan nos a bin tambe cu tecnicanan adicional, nos a bin cu camera video opname cu por tambe yuda nos por ehempel den e bewijsvoering na na den corte, pero nos a percura pa e nan haya e formacion tambe necesario pa nan por approach e victima di un forma mucho mas miho. Den e codigo penal nobo tambe tin mucho mas atencion Pa e parti di e víktima ke men ku e paña su schadevergoeding i ku e por wòrdu representá tambe, dus den den òf den e korte kaminda ku e por claim tambe sierto daño. Pues sigur sigur den momento kinan loke ta nos kódigo penal tin mas atenshon i nos kuerpo polisial tambe ta wòrdu prepará di forma ku nan tin mas atenshon pa e víktima. Ami mes ta kere ku nos por henti mas leu ainda di bisa ku personanan ku ta hasi daño den komunidat ke men awor e hopi bes bo ta mira ku nan ta bisa oke si bo hasi un daño bo mester paga, pero nos no ta hasi un esfuerso adishonal pa bai buska tambe e e sèn ku bo. So mi ta bisa si un hende hasi malu, anto abo si ta biba den bo kas, bo tin bo bo kosnan, anto pakiko nos bo bai bende bo konan duna na e slachtoffer? Pasobra hopi hende ta bisa nan tin nada, mi tin trabou, i nos ta pone beslag riba un salaris por ta, pero nos no ta pone beslag riba bo produktonan ku bo tin. Mi ta kere nos bai asina leu tambe, mi ta kere ku tanten ku hende ta sinti ku nan ta komete krimen, Anto ke nan ta keda ku un probecho di djente víktima ta keda desampará, mi ta kere nos mester bai ainda eksplorá pasonan mas leu pa nos por bai satisfasé tòg ku e víktima pon algu bèk. Anto mi ta kere tin hendenan ku ta hasi daño den komunidat ku por bai trata e pa paga. Pasobra si bo mira por ehèmpel un chòle ta kibra bo glas di outo, anto despues bo ta mira e chòle ta kan laba outo. Wèl, bo ta laba outo mi ta bai rehabilitá bo, bai laba outo, anto bai paga un parti di e glas ku bo a kibra. Di ke mester bin Un sentido di hustisia mi ta kere asina ei pa e komunidat, pero kòrda ku nos ta tin un tradishon hulandes kaminda ku nos no ta nos nos leinan hopi bia ta mesun kos, no ta kosnan ya bo bisa un tiki Tiki sosial. Sosial, no solamente sosial pero den kuadro di e e reglanan ku tin na Europa tambe, ya mi ta kere tin bia bo mester hasi stapnan sa un tiki mas estrabagante den direkshon di e protekshon di e víktima i Ya ta kompensashon tambe di víktima di krimen. Mister Dowers, masha masha danki. Lamentablemente nos yega na final di e programa. Mi ta sinti ku nos a touch basta grounds i hopi kosnan ku tabata manda kologá den aire, meskos ku asbest, pero ku nos a bolbe trese bèk i yega kontrol'e i haña splikashonnan válido pa loke ta pasando. Mi ta spera ku nos a bolbe kumpli un bia mas ku e meta di e programa aki. Pasa un bon nochi. Danki.